Mesen ma? Votiki phi abang pini si kecholong chenglang apot. Atum mepik an. Oh. Kardom don marli atum, Longkis Adventure ahin pen puthot nanglitum aphan kardom nangpajir thiklo. Pini neli along kedo ke, neli ong do, alangli ke B Sangho. Oh, kardom rat atum. Oh, pini hedi nanglitum aphan nangpaklang-ikji ke hedi prekjak ahormu si nangpaklang-ikji nelitum ke. Anke la neli ong abang ke thek-ikpik laso aphuthak abang ke hedi. La abang ke ilitum hako pen ta hedi Karbi atum ke. Karbi atum tet kali he, bang akhei atum ta asonlo. Hak voti ke-up he. Voti ke-up ke phuli pen up-e mati. Mate ke-up masi up-e ilitum ke ako ke hedi kephi si kephi. Jo. La voti ke kephi pi-at. Lasi kosonsi kephi nangji ma. So a vlog along hedi nangtum aphan nangpaklang-ikpo. Lapen ke ilitum aphan nangpaklang-ikji ke lapu neli ong abang si nangpaklang-ikpo. Lasi kosonsi kehelam nangji ma, mate kosonsi la kephi nangji ma. Laso aphuthak abang nelitum langdun sinang. Kosonlo ong te di? Non la voti kephi pu abang ke nelitum abang ke kechengsi ke me abang ke ako ta ilitum kelap, lason kelap pu me kelap do, lasi la ako ilitum la bojar along kejor ame longle, lasi ilitum methang jongjong si kelap do, la me kelap pen, lapen puthot putangte ilitum abang voti la phi nangkok-i apot lasi inghan akangther abang nangpo. Inghan akangther abang lo tangte ilitum dak me along prinsi ilitum mane la pemen-i nangpo. To arjulonglo ke di don marli atum jo, lasi non nelitum klem-ikpo. Nanglangdun tha dei don marli atum. Sitame non abang hedi. Hala me abang ke kelap ke kalidetlo, non ke ilitum ke. Hala neli jirpo banghini atum hedi latum abang ke me abang ke pakadik-etlo. Lasi hadak an dam nang, non abang ke kechengsi ke ilitum inghan pon nangpo di ong di. Tangte inghan le anam-ik nang bonte. Lapu ke hala imlo jirsong, lake neli along cherapdun abang lo, kadang cherapdun lo lake. Photo pine mate lam mohor kene abang cherapdun abang lo lake. Kardom puthak ko im. Kardom. Rat atum aphan. Oh. To ante don marli atum nanglangdun-ik non dei, non ke nelitum inghan abang si kene anampo. Dak ong ante. Jo, don marli atum dak inghan, hedi dak inghan, mepiklo lason inghan nangpo jo. La langroi are hedi lason inghan ote chinirpiklo lahai ke. Chok-ipo ma ong. Pumkep nelitum pini ke hedi pa-ong-e pi-at le hedi. Mat pumkep si helamji. Mat inghan abang la an chok-iklo bo ong di la. Oh, to, to, te, dam-ik nang bonte. Jo, don marli atum ilitum ke inghan pon-ik-etlo non ke. Hadak kene, hala jirpo atum abang ke hadak me pathor-ik-etlo hala ma, mendu along hedi. Me thor-ik-etlo lasi hadak si dam-ikbomlo non ke. Nanglitum ta mo kene hedi, ha lason hedi along dam te hedi voti chupon non lapen ke non la ong abang paklangpo mati di kosonsi klem nangji ma. Nanglitum sitame hadak hedi along damlo te hedi. Lason kene klem-ik tha. Hala jo mendu ke. Hala lo mendu ke. Jirpo atum ke latum ke me pakar-etlo. Me pakar-lo latum ke jo. Tolong sar, me pakar-etlo ma? Pakarbomlo. Oh. Jo. Lapu ke ongsar kiri lo, jirpo lo. Lapu ke im lo, lapu ke kene nangmen chethan nangtang, men chethan rong. Kardom, neli men ke pura Anand Phangcho. Lapen ke neli channel abang ke Nong X. Nong X tang dei don marli atum jo, neng chibi tu. Neli aling pipa he mo lang nang nangtum ta. Dei. Lapen ke jo, me pakar toklo. Me kar-etlo. La voti abang hedi, la inghan me hedi. Kopisi klemji ma, kosonsi klemji ma, nanglangdun non. Dei don marli atum. Pon kok hedi. Oh, non marli atum non abang hedi, jo la ong abang nangpaklang-ikpo kosonsi klem nangji ma hedi. To, ong te. Lake voti lo, la inghan lo, lasi non labangso voti aphan abang. Hop-ik chekpo. To neli tang klem lang den te dei. Klem than nangli ta. Jo. Lapu jo. Lason lo di ong ho. Oh. Na. Op thipo labangso voti. Op thi, anke parthat un nangji ma? Parthat un de nangne. Patha lason abang kopi do pusi lason abang ke kene chot lonte lake. La voti det ke phe no dak me, voti det phe pute chinghang dak. Chinghang dak, ini phukdak ta thek di. Phukdak ta thek. Lasi la bangso voti ke-up ason lo peman po la. Lasi laso voti aphan ingthan si bang thipo. Choklo, choklo bo ong lo ho. Choklo. Choklo di? Kep la hedi. Ong lake ante adusi lo bo labang ke? Adusi lo. Oh, ta, ta, ante ta. Mo nanglitum ta hedi don marlitum nanglangdun pame non dei. Mo nanglitum ta ha nohok le dam sitame hedi ha, bida peju le jui dam sitame hedi. Nanglitum ta, lason kene klem-ikdun nanglitum ta. Lapen ke. Pulo tangte la inghan bang thelo pule. Oh, dak kene nangpo di, oh, to ante to. Dak lo bo bimpo di. Dak choklo bo. Keputhot la. So, kami abang dak thak. Ko-an apor ik nangpo ong lake ante? Apor abang ke? La 30 minutes bak nangkok ta. 30 minutes nangji tang ho don marlitum jo lasi lason la kene abang ade. Ade kethe kethe aling lo. Lason di. Oh, oh. Oh, to ante ong chok-ikpo bonte. Ilitum 30, 35 minutes bak dolo ke di. 35 minutes. Si non artok. Don marlitum nanglangdun dun dei nanglitum ta di. Jo don marlitum ke hek kok lo dei. Laso inghan abang hek nangpo. Nang lo ti kementang. Lalo don marlitum jo. Dom kementang lo. Lahai ke hedi hako ilitum Karbi atum ke hedi, mate inglong aso atum ta la hako ko ke hedi lason phule ave la kene, voti ke ke-up up lo, mate kapamen-ik lo. Lapen ke hala son lang along pen ke-up ta do he, me kephi abang ke lason-ik lo jo don marlitum lapu. Thang kene avepin ke hedi lapu phi ke, kephi ke bok dak ke lahai ke. Amatsi lason mo penang paklang lo mati nanglitum aphan. Lang, lamso bak lang arni nangpo. Pangsam nangpo. La, lang arni mus nangpo ante. Lang arni nangpo don marlitum nang ke dei lang arni lo jo. Lang non hala jo. Nangke don marlitum hedi, lang abang ke arni met lo pen cha met lo nangke hedi hadak lapu. Hek dam abang la lu ta van-ik lo nelitum, anke lasi hadak lapu hek dam-ik nang. Don marlitum nangke hedi nelitum ke la hek ko de nanglangdun ding don marlitum. Ok chilo ong di lake. Mane ilason sekring di. Don marlitum lahelo jo. Roasted pu ason he, kephi pinang mati. Roasted egg lo, mate kephi a, ma keson ho, kephi avoti lo lake jo. Ring hedi jo lang-ik tha. Lake kephi avoti lo dei don marlitum jo. Lang-ik tha jo lahelo. Ke non nelitum nangdothulang lahai hekdet lang ke hekdet aphi ke nelitum hala. Arjun kelok ingti biri hai pen pangvoi-det pen paklang thupo dei don marlitum paklang dei neli la. Kene hek thai thai lo hedi. Amat la ipum abang hedi don marlitum. Labang lapu kephlak lang paklang. Don marlitum. Chomepik lo lake sekring hedi. Nempu tum lo. Nempu. Nempu ta duko mati di. Oke, kopi to jo. Kawan jalan, nang kesepakan. To ante to nanglitum lo. Ta nangli lo de ong. Normally tum nelitum ke kecho-ikpo non ke. Ei, ong sir, to ho. Nang la, nangliphan lo. Choro lo. Lapen ke, ei, ipla ho. Im ho. Ton ke. Ton ke dei chonang dei. To. To. Yo, don mani tum, tum ke cholo. Dei ho. Cholo. Yo. Nanglitum ta mo, lason cho-ik non. Konon chomesen ma? Chomesen. Nempo do. Harsun do. Nempo. Labang sekring bang. Dei. Oh, hala sekring lo. Ne, ante non ke don marli atum la kosonsi atum kecho ma hedi lang arju-ikpo dei. Chomesen ma chono ma arju-ikpo dei. Son lo, ong sir, chomesen ma? Chomesen, ingti do, nempo do, anparne kephi. Kai menchelong le angnim pen ta prek dak. Kecho abang. Kalang dei? Kalang. Ante im nang ante koson lo? Chomesen lo. Chomesen dei. Pini first lo kecholong ta. Kecholong he? Ko. Mesen nang pini ke? Chomesen ma? Voti kephi abang, pini si kecholong chenglang apot. At chomepik an. Nelitum arjulong lo bo. Nelitum ke mo nanglitum ta cho-ik tha lason. Chovek ta, nangtum chophi vek on. Voti kephi a-et lai lo, chomepik. Oh. Laso la-an vetlo don marli atum, laso a-vlog along abang ke hedi. Nelitum la-an si panang paklang-ik chotlo nanglitum ta mo ha nangmethang arong dam-ik lote mate ha rit lo dam lote hedi nanglitum ta lason kene. Chophik tha nanglitum ta. Lapen ke la ong aphan ta choro parpik lo ong nangli aphan ta. Jo, Karbi Anglong arat aphan paklang apot. Lapen ke ong sir aphan ta choro parpik lo, im aphan ta lo, lapu im aphan ta lo, choro parpik lo. Lasi la-an ik chotlo don marli atum lapen ke la neli YouTube channel along ta mate Longkis Adventure along ta subscribe-ik tha nanglitum ta. Lapen like tha, share tha. Like tha, share tha, share tha lapen ke Karbi Anglong arat atum nangpachini-ik nang lason ilitum ta lason ajutang ta do lapen ke lason ta ilitum ta klembom puta paklang. Paklang nangpaklanglo lapen ke pachini-ik nang. Lapu-an chotlo don marli atum. Dome thakme.